Ку саманта вӗсем нумай ҫул кӗтнӗ. Юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑнакансем, нумай ачаллӑ ҫемьесем тата тӑлӑх ачасем хӑтлӑ хваттерсен уҫҫисене алла илчӗҫ. Ырӑ пулӑмпа вӗсене республика Пуҫлӑхӗ саламларӗ. Ҫӗнӗ хваттерсем Башмачников урамӗнчи 29-мӗш ҫуртра. Пулас кил хуҫисем кунта пурӑнма куҫнишӗн питӗ хӗпӗртенӗ. Галина Алексеева ҫак куна 40 ҫул кӗтнӗ. Ку таранччен вӑл 1958 ҫулта хӑпартнӑ ҫуртра пурӑннӑ. Унта хӑтлӑ майсем пачах пулман. Шывӗ ҫукчӗ, туалетсем урамра, стирать тӑваттӑмӑрччӗ ҫакӑн пек ҫанталӑкра та урамра, виҫӗ урамра типӗтнӗ япаласене те. Ҫавӑн пек шыв патне кӑна каттӑмӑрччӗ, ӑсса килнӗ, тухса тӑкнӑ шыва. Вот ҫавӑн пек условисемпе эпир 40 ҫул пурӑнтӑмӑр ҫав домра. Халӗ тинех йывӑрлӑхсем хыҫа юлнӑ. Ҫавӑнпа савӑнӑҫне пытараймаҫҫӗ ҫӗнӗ хваттерсен хуҫисем. Пурӗ 91 ҫемье алла уҫӑсем илчӗ. Вӑл шутра вунултӑ нумай ачаллӑ тата сахал тупӑшлӑ ҫемьесем, ҫавӑн пекех тӑхӑр тӑлӑх. Ҫак квартира панӑшӑн эпир чӗререн чун туса савӑнатпӑр питӗ. Тавтапуҫ пурне те пире лайӑх квартира панӑшӑн. Питӗ килӗшет. Халь савӑнсах пурӑнатпӑр малалла. Питӗ ӑшӑ. Хӗлле тата ӑшӑрах пулать ҫак батарейсем. Хваттерсем чӑнах та ҫутӑ, ӑшӑ та хӑтлӑ. Вӗсенче мӗн кирли йӑлтах пур. Сантехника та вырнаҫтарнӑ. Эпир халь только шухӑшлатпӑр разный мебель илме, майлаштарма, хитре лартма. Ҫапла республикӑра ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫармалли программӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ маларах вӗҫленет. Унпа килӗшӳллӗн ҫак йыша 2017 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшчен кӗртнӗ пӳртсенче пурӑнакансене хӑтлӑ кӗтеспе тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тата 286 ҫынна пулӑшмалли юлать. Унтан вара тепӗр тапхӑрпа ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Малашне 2017 ҫултан пуҫласа 2022 ҫулччен кивелнӗ тесе йышӑннӑ ҫуртсенчен куҫараҫҫӗ. Ку черетре пурӗ 5 те 400 ҫын тӑраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне иртнӗ виҫӗ ҫулта улттӑ тата ытларах ачаллӑ пур ҫемьене те ҫурт-йӗр панӑ. Ҫывӑх пилӗк ҫулта вара ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ ачасен хваттер ыйтӑвӗ пӗтӗмпех татӑлмалла, терӗ Олег Николаев. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Виктор Степанов.